Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi Mas Bro di channel saya Pani Mirja. Kali ini kita mancing di sungai lagi Mas Bro. Kali ini saya bersama teman saya nih, teman Pak Tua Mas Bro. Kita bisa mancing malam. Dikarenakan di sini gerimis-gerimis nih Mas Bro. Nah, mau turun hujan, mudah-mudahan nggak hujan lah. Oke Mas Bro, jangan lupa di like, komen, dan kita sudah sampai di lokasi. Kita 3 orang Mas Bro sama Mang Iwan nih. Sana ada Pak Tua Mas Bro. Alat pancing sudah saya turunkan nih Mas Bro. Ini Mas Bro. Oh, gerak Mas Bro. Tuh Mas Bro. Saya turunkan 2 dulu Mas Bro. 2 pancing dulu, mudah-mudahan ada. Tap. Ush. Ada kayaknya. Yang benar lo. Oh, habis umpannya nih. Bentar, Mang. Umpannya Mas Bro. Taruh dulu Mas Bro. Terkait ke Bang. Ush, goyang Mas Bro. Tarik angin, arusnya lumayan deras Mas Bro. Deras nah buyunya buyoy. Berapa merata ya kok. Oh ini nah sangkut daun cok. Bentar lagi Mang. Goyang Mas Bro yang ini Mas Bro. Ush. Oh strike Mas Bro. Ikan apa nih Mas Bro? Oh. Sawung Mas Bro. Alhamdulillah Mas Bro. Strike pertama Mas Bro. Kita kasih umpan lagi Mas Bro. Alhamdulillah. Kita dapat 1 ekor semua. Nggak sia-sia Mas Bro, perjuangan kita jauh. Oke Mas Bro, orang di sebelah strike Mas Bro. Pak Tua lagi Mas Bro, strike. Kenapa Bang?
Tadi. Bau nggak bang? Bau lagi. Sama aku kah? Ya. Oke bang. Oke, kita tambahkan pancingnya lagi. 2 kita turutkan kali ini. Bergerak mas bro. Nggak ada. Strike mamang. Alhamdulillah mas bro. Tilan mamang. Gila. Mantap. Mantap mas bro. Rezeki mah nggak kemana mas bro. Strike juga. Teman hampir strike mas bro. Hatinya habis. Bentar mas. Ini baju mas, ada sedikit lagi mas. Nah, ada ampar sedikit. Hatinya. Pak, strike. Nah, nah. Pakai strike mas bro. Ais. Strike mas bro. Kecil mas bro ikannya mas bro. Nih. Nah.
Subur deh sungai. Rampok. Tadi saat enggak masih mas bro, nggak ada pergerakan. Tapi bergerak sih mas bro. Banyak yang kecil-kecil nggak lengket ikannya. Goyang mas bro. Nyantol mas bro. Nyantol. Udah masih lengket ikannya mas bro. Wis. Tarik mamang. Dilan mas bro, ikan dilan. Mantap. Ini mas bro, tukang lepas ikan dilan nih mas bro. Senior mas bro. Gimana pak? Dilepas kah itu ikannya pak? Dimakan kah? Iya. Wis goyang pak. Pak goyang pak, lanjut semen pak. Kenapa bro? Bau. Oh bau. Alhamdulillah mas bro. Iya. Lawan nambah yang ada nih. Oke mas. Bawa rokokan cok. Mas bro. Dilan lagi mas bro. Alhamdulillah. Oke mas bro, kayaknya mancingnya sudah habis sampai di sini dulu mas bro. Dikarenakan sudah waktunya larut malam juga nih mas bro. Udah ngantuk mas bro. Ikannya sudah pada tidur kayaknya mas bro. Nggak gerak-gerak lagi ini. Oke mas bro, tonton terus mas bro. Nanti kita akan cari spot berikutnya yang lebih lanjut lagi mas bro. Oke mas bro, dukung terus channel Pani Mirja biar bisa berkembang mas bro, biar tambah news cari spot baru. Oke, terima kasih.